Merhabalar canım arkadaşlarım. Hasta olan arkadaşlarıma Allah'tan acil şifalar dileyerek bu videoma başlamak istiyorum. Bugün sizlerle birlikte ev yapımı boğaz pastili yapıyoruz. İnanılmaz sağlıklı, boğazı anında yumuşatarak o kuru öksürüğü, o tahriş olmuş hissi anında bitiren, kullanımı çok keyifli, çocuklarımıza da rahatlıkla verebileceğimiz mucize güzel bir pastil yapacağız. Bu videoyu izledikten sonra hemen mutfağınıza gidip yapabileceğiniz bir tarif arkadaşlarım bu. Gerçekten inanılmaz güzel rahatlama sağlıyor boğazlarda. Özellikle bu zamanda, bu aylarda, yılın bu mevsiminde inanılmaz kötü bir salgın oluyor biliyorsunuz. Ve çok kötü şekilde etkileniyor çocuklar, yetişkinler. Hemen bunu yaparak evinizde kısa sürede anında iyileşme sağlayabilirsiniz. Bugün 2 çorba kaşığı zencefil, taze zencefil suyumuz, 2 çorba kaşığı pekmez kullanacağım ve 1 çorba kaşığı limon suyu kullanacağım. Geri kalan malzemelerimi de hemen şöyle söylemek istiyorum. Bir miktar da toz zencefil kullanacağız boğaz pastilimizi yaparken. Ben öğütülmüş karanfil aldım arkadaşlar. Eğer elinizde öğütülmüş karanfil yoksa 5-6 adet karanfili bir havanda döverek, öğüterek çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Toz acı biber kullanacağız. Biliyorsunuz oluşturmuş olduğu ısı sebebiyle boğazlarımıza iyi geliyor. 1 su bardağı toz şeker ve yarım su bardağı da su kullanacağım. Malzemeler gözünüze çok görünmesin arkadaşlar. Gerçekten çok şifalı bir karışım oluyor. Çok şifalı bir pastil oluyor. Öksürük anında hemen bir tane kullandığınızda anlık iyileşme sağlıyor ve sizi o sıkıntılı durumdan gayet güzel kurtarıyor. Şimdi dilerseniz hemen hazırlamaya başlayalım. Şöyle yayvan bir tava kullanabilirsiniz bunun için. Şekeri, suyu ve geri kalan tüm malzemeyi tavamızın içerisine alıyoruz. Hemen pekmezimi ekliyorum. Daha sonrasında zencefil suyumu ilave edeceğim. Limon suyu kullanacağım. Hem taze zencefil hem de toz zencefil kullanıyoruz. İkisi de çok etkili çünkü arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Ben her sene yapıyorum. Bu sene de arkadaşıma yaptık. Daha sonra geldim eve. Kendime de hazırladım. Ve bunu yaparken tabii ki çekip sizlere de göstermek istedim kıymetli arkadaşlarım. Şimdi 1 çay kaşığı zencefil, 1 çay kaşığı karanfil ve 1 çay kaşığı kadar da toz acı biberimi karışımıma ilave ediyorum. İnanılmaz güzel şifalı baharatlar arkadaşlar bunlar. Çünkü boğazımız tahriş oluyor, kuruyor, öksürmekten helak oluyoruz. Adeta ciğerlerimiz çıkıyor. İşte o esnada hemen bunu çantamıza da koyabiliriz. İş yerimize, okulumuza, her yere götürebiliriz. Ve her zaman yanımızda bulunan şifalı bir ürün olarak kullanabiliriz. Burada bir püf noktasından bahsetmek istiyorum. Bu karışım birazdan ocakta pişireceğiz. Ama ocağa koymadan önce mutlaka şekerin erimesini sağlayalım arkadaşlar. Çünkü şekeri ocağın üzerinde eritmeye kalkarsak bu sefer ürünümüzde şekerlenme oluyor. Yani bozuluyor. Doğru düzgün olmuyor arkadaşlarım. Bakın şimdi artık kaynamaya başladı. Kısık ateşte kaynatacağız. Bu şekilde köpük köpük olana kadar 15-20 dakika güzel bir şekilde pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça koyu bir kıvam aldı. Şimdi bu kıvamın olup olmadığını anlamak için bir su bardağı soğuk suyun içerisine bunu koyacağız. Bakın tel tel oldu. Demek ki ürünümüz olmuş. Şimdi bir fırın kağıdının üzerine düzenli, yani olabildiğince eşit miktarlarda dökmeye çalışıyorum. Şekle çok takılmamak lazım. Biraz şekilleri bozuk olabilir. Şimdi 15-20 dakika beklettim ve oldukça güzel şekilde kurumuşlar. Cam şeker gibi olmuşlar. Tadı da çok güzel. Bir tanesini de hemen yedim arkadaşlar. Bakın gayet güzel pastillerimiz tamamlanmış. Son bir işlem daha yapacağız. Pastillerimizin birbirine yapışmaması, havadaki nemi çekerek bozulmaması için 2 çorba kaşığı pudra şekerine bir güzel şöyle harmanlıyorum arkadaşlar. Daha sonra cam bir kavanozun içerisinde istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Bozulmuyor.
Dediğim gibi çantanıza bunu atabilirsiniz. Okulunuza, iş yerinize götürebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şifa olması dileklerimle videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Acil şifalar diliyorum. Allah'a emanet olun.